Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫӗнӗ ҫурта. Тӑлӑх ачасене патшалӑх май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Ҫулсеренех ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерет. Федераци программипе килӗшӳллӗн паян Патӑрьел районӗнчи 11 тӑлӑх ҫамрӑк тата пӗр нумай ачаллӑ ҫемье хваттерлӗ пулчӗ. Ҫак хӗллехи илемлӗ те хӗвеллӗ кун кунта пуҫтарӑннисен пурнӑҫӗнче нумайлӑха асра юлӗ. Тахҫантанпах кӗтнӗ ӗмӗчӗ вӗсен тинех пурнӑҫланчӗ. Халӗ вӗсен кашнинех хӑйӗн кӗтесӗ пур. Хӑюпа ҫыхса илемлетнӗ ҫӑра уҫҫисене илсен хваттер хуҫисем тулли кӑмӑлпах хӑйсен пӳлӗмӗсене кӑтартма васкарӗҫ. Викторовсен нумай ачаллӑ ҫемйи 3 пӳлӗмлӗ хваттере куҫать. Вӗсем 4 ывӑлпа пӗр хӗр ҫитӗнтереҫҫӗ. Ку пирӗн комната пулать. Кунта сан кровать тӑрать. Кунта ломан кровать пулать ӗнтӗ. Кунта сӗтел лартатпӑр. Кунта кантӑк ҫуттипе урок тума пулать. Ҫапла хӑш тӗлте мӗн лартассине Викторовсен ачисем шутласа хунӑ ӗнтӗ. Халиччен ялти пӗчӗк пӳртре пурӑннӑскерсем район центрӗнче вырнаҫнӑ ҫутӑ та хӑтлӑ хваттершӗн тем пекех хӗпӗртенӗ. Ку хваттерпе танлаштарсассӑн пирӗн маларах условисем тӑвӑртарахчӗ, тӑвӑртарах. Ҫавӑн пек, мӗншӗн тесессӗн ачасем выртакан пӳлӗмӗнче унта пирӗн икӗ хутлӑ яруслӑ кроватьсем тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнта компьютер сӗтелли те, компьютерӗсем те, сумкисем те урӑх тумалли те ҫавӑнта. Ҫавсемпе танлаштарсассӑн вӗсем ҫакӑн пек айӑккӑн ҫӳренӗ пулсассӑн паян вӗсем уже саркаланса утса ҫӳреме пултараҫҫӗ тесе шутласассӑнах савӑнӑҫӗ пысӑк. Викторовсен телейлӗ ҫемйипе танах тепӗр 11 тӑлӑх та паян хӑй савӑнӑҫне пытармарӗ. Елизавета Бакшаева ҫак кунччен кукамӑшӗ патӗнче пурӑннӑ. Шанчӑка ҫухатмасӑр чылай вӑхӑт ку саманта кӗтрӗмӗр тет пике. Пиччӗшӗпе кӳршӗлле пурӑнасси те савӑнтарнӑ ӑна. Ҫывӑх тӑванне те ҫак ҫуртра хваттер уйӑрса панӑ. Паянхи вӑхӑта тӑлӑх ачасем пур вӗсем 48. Кӑҫал эпир 11 ачине ӗҫе ҫакӑн пек хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтертӗмӗр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ 5 ытларах ача ҫуратнӑ ҫемьесен шучӗ 18 ӗнтӗ. Вӗсенчен пӗр ҫемьене тоже ӗнтӗ паян хӑвӑр куртӑр хваттер ключне патӑмӑр. Ку программӑна эпир тепӗр ҫул та хутшӑнса сӗре пырасшӑн. Ҫывӑх ҫулсенче ҫак ыйтӑва район территоринче татса пӑрахасшӑн ӗнтӗ. Пӗтӗмпе вара Чӑваш Енре кӑҫал 176 тӑлӑха пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Кун валли федераци тата республика бюджетӗнчен 162 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.